Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita buka majlis baca kitab Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa man walah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa nashhadu an la ilaha illallah wa nashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa rabbi zidna 'ilman warzuqna fahman. Allahumma ati anfusina taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Alhamdulillah, pertama dan selamanya kita memanjatkan setinggi syukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang limpah dan karunia-Nya. Alhamdulillah, pada malam yang berbahagia ini masih diberikan kesempatan waktu, ruang dan kesempatan untuk bersama-sama kita hadir ke rumah Allah, hadir di masjid yang mulia ini untuk sama-sama kita menyembah Allah Subhanahu wa taala, melaksanakan salat maghrib secara berjamaah. Kemudian kita teruskan dengan majlis ilmu, majlis Al-Quran. Yang mana kata Rasulullah SAW, majtama'a qaumun fi buyutin min baitillah illa nazalat alaihimus sakinah. Kata Rasulullah SAW, tidak berkumpul suatu kaum di rumah di antara rumah-rumahnya Allah kecuali akan turun ke atas mereka sakinah, yang mana mereka berkumpul tadi di rumah Allah Subhanahu wa taala, yatluna kitabahu, membacakan ayat-ayat Quran, wa yatadarasuna bainahum, dan mereka mempelajarinya di antara mereka, illa nazalat alaihimus sakinah, kecuali kata Rasulullah SAW akan turunlah kepada mereka sakinah, ketenangan, ketenteraman, kebahagiaan. Wa khufathumul malaikah, dan dikelilingi, dipayungi oleh para malaikat yang mulia. Wa ghasyiyahumur rahmah, dan dilimpahkan dengan rahmat dan kasih sayang Allah Subhanahu wa taala. Wa zakarallahu fi man 'indah, dan disebutkan namanya di kalangan makhluk yang berada di sisi Allah Subhanahu wa taala. Subhanallah, betapa besarnya keutamaan bagi orang yang menghadiri majlis-majlis ilmu, majlis-majlis Al-Quran Karim. InsyaAllah tuan-tuan yang dirahmati Allah, malam ini kita masih tadabbur, kita sambung tadabbur kita surah Al-A'la. Surah Al-A'la, boleh buka surah Al-A'la. Lebih dahulu kita baca bersama-sama sekali lagi ayat surah Al-A'la, ayat 1 sehingga ayat yang ke-8. InsyaAllah kita baca bersama-sama. Boleh buka surah Al-A'la ayat 1 sehingga ayat yang ke-8. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى
ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى صدق الله العظيم. Sadaqallahul azim. Minggu lepas kita dah membahaskan sedikit mukadimah surah Al-A'la dan beberapa ayat. Rasanya baru sampai ayat yang kedua, yang mana kita dah bahas apakah yang dimaksudkan dengan tasbih dan apakah yang dimaksudkan dengan perkataan tasbih, sabbaha ataupun subhan ataupun sabbihis yusabbihu lillah. Tasbih yang mana perkataan ini membawa maksud menyucikan Allah Subhanahu wa taala daripada sebarang sifat-sifat yang tidak layak bagi Allah Subhanahu wa taala. Ketika kita bertasbih, kita menyucikan Allah Subhanahu wa taala daripada apa-apa bentuk kekurangan, apa-apa bentuk ketidaksempurnaan dan apa-apa sifat yang tidak layak bagi Allah. Itulah yang dimaksudkan dengan tasbih, dan juga membawa maksud tanzih, yakni penyucian, penyucian nama Allah Subhanahu wa taala. Kita dah bahas panjang lebar tentang ayat yang pertama tentang makna tasbih, yang mana dalam ayat yang pertama Allah Subhanahu wa taala firman sabbihisma rabbikal a'la, sucikanlah nama Tuhanmu yang maha tinggi. Di ayat yang pertama ini Allah Subhanahu wa taala perintahkan untuk kita bertasbih, menyucikan nama Tuhan yang maha tinggi, Rabbikal A'la. Ketika digunakan nama Rabb, ada hubungan yang kuat di antara Allah Subhanahu wa taala sebagai Tuhan dan hamba. Rabb ini maksudnya apa? Tuhan yang mencipta, memelihara, menguasai, memberikan rezeki. Jadi Allah Subhanahu wa taala suruh untuk kita bertasbih, menyucikan Allah. Kemudian dalam ayat yang selanjutnya disebutkan kenapa manusia harus bertasbih kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi apa sahaja yang Allah Subhanahu wa taala lakukan, dan apa sahaja kebesaran Allah Subhanahu wa taala, keutamaan yang Allah Subhanahu wa taala lakukan. Dan Allah Subhanahu wa taala firman dalam ayat yang selanjutnya, allazi khalaqa fasawwa. Kerana Allah lah yang menciptakan lalu menyempurnakan penciptaannya. Jadi zat yang menciptakan seluruh alam, termasuklah manusia, dan menyempurnakan ciptaan manusia dalam bentuk yang paling baik, yang bentuk yang paling seimbang dan bentuk yang paling sesuai antara seluruh organ tubuhnya, dan menjadikan bentuk manusia dengan tepat tanpa cacat, untuk menunjukkan kesungguhan penciptaan daripada Allah Subhanahu wa taala yang maha bijaksana, maha mengatur dan maha mengetahui. Jadi harus bertasbih, menyucikan Allah Subhanahu wa taala. Kerana apa? Kerana dialah yang menciptakan kita dan dialah yang menyempurnakan penciptaannya. Kemudian yang kedua, allazi khalaqa fasawwa wallazi qaddara fahada. Ayat yang ketiga, yang mana mungkin ini ayat baru, ayat yang ketiga, Allah Subhanahu wa taala firman wallazi qaddara fahada, yang menentukan kadar masing-masing dan memberikan petunjuk, yang menentukan ukuran yang sesuai bagi setiap makhluk, lantas memberinya petunjuk serta memberitahu kegunaannya.
atau menentukan berbagai jenis makhluk, macam sifat, perbuatan, perkataan dan ajalnya. Lantas memberikan petunjuk kepada setiap jenis dari makhluk tersebut untuk melakukan sesuatu yang sepatutnya ia lakukan. Jadi menentukan kadar ukuran yang sesuai bagi setiap makhluk yang paling terbaik. Jadi ciptaan Allah Subhanahu wa taala ini, yang Allah Subhanahu wa taala ciptakan, allazi khalaqa, Allah ciptakan dan Allah tentukan kadar yang sesuai setiap ciptaannya, ukuran yang sesuai setiap makhluknya. Manusia diciptakan 2 kaki, 2 tangan, 1 hidung, 2 mata. Diciptakan dalam keadaan tangan di atas, kemudian di dalam tubuh badan organ kita ada jantung di atas, kemudian di bawahnya ada perut, di bawahnya lagi tempat buang. Itu semua diciptakan bersesuaian dengan satu ciptaan yang paling sempurna. Berlainan pula dengan ciptaan haiwan. Bagaimana diciptakan haiwan? Sapi dan kambing. Bentuk organ sapi dan kambing tu lain dengan manusia. Kenapa manusia tu hanya si dapat makan dengan si dapat makan daun aja. Berbeza dengan sapi. Sapinya makan daun aja, besar badannya. Berotot-otot tangannya. Makan daun aja. Manusia makan daun aja, kurus. Itulah sempurnanya ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Dilaksanakan, dilakukan ciptaannya tadi sesuai kadarnya. Oleh itu kalau kita belajar dalam perut sapi ni ada berapa chamber perutnya? Ada berapa 4 gig chamber kah? Kemudian dia dapat ciptakan satu namanya cellulose. Cellulase. Betul kah? Yang dia dapat mendigest daunnya menjadi protein. Dan perutnya uniknya perut sapi tu nak. Nya ada di satu tempat dulu, kemudian dia pergi satu tempat. Hanya ada 4 lapis, 4 tempat yang berbeza. Bagaimana Allah Subhanahu wa taala jadikan perut sapi. Dan di antara perut sapi yang kotor tadi ada satu ruang yang bersih. Di mana di situ tersimpan susunya sapi. Subhanallah. Cantiknya ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Wallazi qaddara fahada. Itu baru kita cerita pasal sapi. Belum kita cerita tentang ciptaan Allah yang lain. Allah ciptakan makhluk sekecil-kecil sehingga sebesar-besar makhluk sesuai dengan kadarnya, sesuai dengan ukurannya yang sangat sempurna. Dan tidak ada yang dapat menandingi. Manusia zaman secanggih-canggih bagaimanapun zaman sekarang tu nak ciptakan sesuatu, manusia nak ciptakan robot, dibuatnya robot macam-macam robot. Nak buatkan robot tetap tidak dapat nak menandingi ciptaan Allah. Kaku, tidak ada perasaan. Adakah robot yang ada perasaan sekarang tu? Tidak ada perasaan. Dia hanya tahu buat sesuatu, disuruh buat, dibuat, tapi tidak ada perasaan. Itu robot. Ciptaan robot. Itu ciptaan yang boleh manusia, istilahnya bolehlah manusia nak buat sebuah yang menyerupai manusia. Bagaimana kalau ciptaan seekor haiwan-haiwan yang kecil tu, nyamuk, lalat. Kalau di zoom lalat dia nak di zoom, nyamuk kita akan lihat bagaimana betapa kompleksnya tubuh badan nyamuk dan lalat tu nak berduri-duri. Kemudian matanya tadi macam mikrofon. Lalat kita sih nampak, tapi kalau di zoom berapa kali dalam mikroskop dah nampak betapa kompleksnya seekor lalat atau seekor nyamuk, yang mana itulah ciptaan yang paling sesuai dalam bentuknya.
Dan ada manusia yang dapat ciptakan? Tidak ada. Jadi inilah kemahasempurnaan Allah Subhanahu wa taala yang menciptakan dan dia menentukan kadar yang paling sesuai. Ciptaan yang paling sesuai bagi setiap makhluknya. Pokok itu tadi haiwan. Belum cerita pasal pokok. Ada yang pokok yang tinggi, ada pokok yang rendang, ada pokok yang menjalar. Tengok Haji ambil buah panjat pokok tinggi. Yang kita makan nyaman jadi rupanya susah nak ambil. Pakai tangga, pakai tali. Jadi mungkin itu sesuai dengan keadaan pokok tersebut. Jadi kalau nak ceritakan tentang ciptaan Allah Subhanahu wa taala satu persatu, kita akan lihat, oh inilah ciptaan yang terbaik, inilah ciptaan yang paling sesuai. Kita lihat bagaimana pokok di kawasan bakau. Kenapa dia ada? Dia bercucuk. Kenapa? Karena itulah keadaan yang paling sesuai. Kenapa ada pokok yang dapat tumbuh di kawasan berpasir, ada yang tidak dapat? Bagaimana akar di kawasan sekian-sekian, semuanya lain, berbeza, sesuai dengan keadaan yang paling sesuai. Inilah ciptaan Allah Subhanahu wa taala yang sangat sempurna. Allazi khalaqa fasawwa wallazi qaddara fahada. Dan setelah Allah Subhanahu wa taala menentukan kadarnya, Allah juga memberikan apa? Hidayah, petunjuk. Dan hidayah petunjuk ini boleh diberikan dibahagikan kepada beberapa perkara. Di antaranya hidayah dalam bentuk kauniyah ataupun petunjuk dalam bagaimana manusia ataupun haiwan-haiwan ataupun ciptaan Allah Subhanahu wa taala ini diberikan sesuatu petunjuk untuk dia survive dalam kehidupannya. Bagaimana seorang anak bayi yang boleh kecil-kecil darinya boleh tahu bagaimana nak menyusu ibunya, bagaimana dia tahu bagaimana nak mendekati ibunya, itu adalah satu petunjuk untuk bagaimana haiwan ataupun bagaimana manusia itu boleh survive. Begitu juga dengan haiwan-haiwan di alam sana, bagaimana mereka boleh mencari haiwan, bagaimana mereka boleh memburu, bagaimana mereka boleh membunuh haiwan yang lain, bagaimana mereka boleh melangsungkan kehidupan. Itu adalah al-hada, petunjuk daripada Allah Subhanahu wa taala. Itu dari segi kauniyah, maksudnya petunjuk dalam dia nak melangsungkan kehidupannya. Dan juga ada yang dimaksudkan dengan al-hada ini, maksudnya petunjuk hidayah dalam syariat, yakni Allah Subhanahu wa taala yang menunjukkan jalan kehidupan, jalan hidayah. Allah berikan petunjuk hidayah, Allah tunjukkan jalan, Allah utuskan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk mengajarkan tentang Islam. Jadi itu juga disebutkan dengan hada. Jadi inilah kekuasaan Allah Subhanahu wa taala menciptakan sesuatu. Allah bukan hanya mencipta, Allah juga yang menjaga, menguasai dan memastikan ciptaannya tadi hidup, memastikan ciptaannya tadi dapat survive. Kerana Allah memberikan petunjuk. Wallazi qaddara fahada. Demikian juga Allah menciptakan berbagai macam manfaat di dalam segala sesuatu dan memberi petunjuk bagi manusia untuk menggali manfaat tersebut. Jadi bagaimana ada manusia yang boleh mengkorek dalam laut cari minyak, bagaimana boleh timbulnya pengetahuan, bagaimana boleh timbulnya keinginan, bagaimana ada orang yang mengkorek dalam gunung cari emas, cari permata, belian dan sebagainya. Itu semua petunjuk daripada Allah Subhanahu wa taala. Bentuk-bentuk petunjuk daripada Allah Subhanahu wa taala.
Jadi Allah yang menciptakan, Allah yang menyempurnakan, Allah yang menentukan kadar, dan Allah jugalah yang memberikan petunjuk. Maksudnya menentukan kadar setiap makhluk dan memberinya petunjuk. Sebagaimana diriwayatkan dalam kitab Sahih Muslim dari Abdullah bin Amr, bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Inna Allah qaddara maqadir al-khalq qabla an yakhluqa as-samawati wal ard bi 50,000 sanah wa kana 'arshuhu 'alal ma'." Sesungguhnya Allah telah menentukan kadar makhluk 50,000 tahun sebelum menciptakan langit dan bumi, dan pada waktu itu arasy-Nya berada di atas air. Maksudnya apa? Allah Subhanahu wa taala sebelum menciptakan makhluk, Allah dah tentukan setiap itu ada kadarnya, ada penentuannya. Bagaimana rezekinya, bagaimana dia hidup, bagaimana akhirnya nanti dia mati, bagaimana bahagia atau sesaranya, semua sudah ada ketentuannya. Dan juga disebut di sini ringkasnya menentukan kadar yang dimaksud adalah menentukan anggota badan dan menyusunnya dalam bentuk khusus sehingga menjadi bentuk yang kuat. Sedangkan yang maksud dengan memberi petunjuk adalah memberikan kekuatan dalam anggota badan tersebut sehingga anggota badan mempunyai kekuatan untuk melakukan pekerjaan tertentu. Dengan seluruh kekuatan yang ada dalam setiap anggota badan akan terwujudlah sebuah kemaslahatan yang sempurna. Juga dimaksudkan dengan qaddara tadi, Allah menentukan kadar adalah Allah Subhanahu wa taala mencipta ataupun memberikan kekuatan dalam anggota badan, sehingga setiap anggota badan mempunyai kekuatan untuk melakukan pekerjaan tertentu. Maka dari situlah terwujudlah segala bentuk apa-apa sahaja yang diingininya. Itu juga bentuk petunjuk, kadar dan petunjuk daripada Allah Subhanahu wa taala. Wallazi qaddara fahada. Kemudian Allah Subhanahu wa taala firman, wallazi akhrajal mar'a, dan dialah yang menumbuhkan rerumputan, lalu dijadikannya rumput-rumput itu, wallazi akhrajal mar'a faj'alahu ghusaa'an ahwa, lalu dijadikannya rumput-rumput itu kering kehitam-hitaman. Zat yang menumbuhkan rerumputan. Jadi Allah Subhanahu wa taala sebutkan secara khusus, Allah Subhanahu wa taala sebutkan secara khusus dialah yang menumbuhkan rerumputan. Penting tak rumput tu? Rumput tu penting si rumput. Penting. Andai rumput itulah banyaknya kehidupan yang terjamin. Banyak kehidupan yang terjamin. Rumputan yang digunakan untuk memberi makan haiwan-haiwan dan menumbuhkan seluruh macam tumbuh-tumbuhan dan tanaman yang akhirnya dimakan oleh manusia. Jadi apa yang manusia makan dalam tubuh badan kita ini, sayuran, tumbuh-tumbuhan, daging-daging, semua yang berasal daripada, kalau nak tengok mana asalnya, kembali kepada tumbuh-tumbuhan. Kenapa? Daging yang kita makan, haiwan yang kita makan, kambing yang kita makan, kambing juga disebut. Makan apa? Tumbuh-tumbuhan. Ayam kita makan apa? Tumbuh-tumbuhan. Di situlah dia membesar, di situlah dia dapat dijadikan sumber makanan kita. Berasal daripada tumbuh-tumbuhan juga. Jadi Allah sebutkan wallazi akhrajal mar'a. Salah satu maksudnya antara sebab kamu harus menyembah Allah, harus menyucikan Allah Subhanahu wa taala, kerana dialah juga yang menumbuhkan rerumputan, yang mana menjadi sumber utama rezeki kamu, sumber utama penghidupanmu. Dan Allah Subhanahu wa taala luar biasanya bagaimana Allah Subhanahu wa taala menciptakan tumbuh-tumbuhan ini, rumput-rumputan ini. Dan dalam satu ayat Quran Allah sebutkan yang mana tanah ini ataupun
di bumi ini mengeluarkan rumput-rumputan yang apa? Mukhtalifun alwanuh, yang bermacam-macam warnanya. Dalam Al-Quran ada tersebut. Turun hujan yang sama, air yang sama, daripada langit yang sama. Tetapi bila dia tumbuhnya boleh berbeza-beza. Dalam Quran disebut mukhtalifun alwanuh, berbagai macam jenis-jenisnya. Padahal sumber airnya yang menumbuhkannya sama. Tetapi daripada air yang sama tadi tumbuh, ada yang buah yang berwarna hijau, ada yang berwarna merah, ada yang berwarna biru, ada yang berwarna apa lagi? Kuning. Warna oranye. Ada buah oranye. Daripada apa? Air hujan yang sama keluar air buah oranye, keluar buah durian. Yang bermacam-macam jenisnya, bermacam-macam warnanya. Wallazi akhrajal mar'a. Inilah. Siapa yang menubuhkan itu? Allah Subhanahu wa taala. Yang akhirnya tumbuh-tumbuhan inilah yang dimakan oleh manusia, dimakan oleh hewan, dan akhirnya hewan itu pun nanti dimakan oleh manusia. Dan maksudnya apa? Sumber utama makanan kita adalah daripada tumbuh-tumbuhan. Dan Allah sebut bahawa tumbuh-tumbuhan itu pun aku yang tumbuhkan, aku yang ciptakan. Wallazi akhrajal mar'a. Allah sebutkan asal usulnya tumbuh-tumbuhan itu pun aku yang tumbuhkan, aku yang turunkan hujan, aku yang tumbuhkan bumi ini dengan tumbuh-tumbuhan, dengan buah-buahan. Sama dalam surah, contoh dalam surah Abasa. Allah sebut, fal yanzuril insanu ila ta'amih, maka hendaklah kamu melihat kepada makanan kamu. Kadang kita lupa banyaknya nikmat yang Allah bagi, satu, dua, tiga, terlalu banyak. Sehingga kita lupa yang kita makan ini pun adalah satu anugerah, nikmat daripada Allah Subhanahu wa taala. Dalam surah Al-Asr Allah sebut, falyanzur al-insanu ila ta'amih, maka hendaklah kamu lihat terhadap apa makanan kamu. Anna sababna al-ma'a sabba, dan kamilah yang menurunkan hujan. Summa syaqaqna al-arda syaqqa, kemudian kami akan menumbuhkan apa biji-bijian. Fa'ambatna fiha habba, dan kami apa tumbuhkan biji-bijian haiwan apa tumbuh-tumbuhan. Wa 'inaban wa qadba, buah anggur dan berbagai macam buah. Wa zaituna wa nakhla, dan buah-buah zaitun, buah-buah kurma. Itu semua kami yang tumbuhkan, makanan kamu. Jadi ini menjadi sebab yang seterusnya kenapa kita perlu terus menyucikan Allah Subhanahu wa taala, menyembah Allah Subhanahu wa taala, membesarkan Allah Subhanahu wa taala. Wallazi akhrajal mar'a. Jadi ini 5 perkara Allah sebut apa tujuannya, supaya kamu perlu tasbihkan, menyucikan Allah Subhanahu wa taala. Faja'alahu ghusaan ahwa. Kemudian Allah sebutkan apa? Dan dijadikannya rumput-rumputan itu kering kehitam-hitaman. Usaan ahwa. Jadi Allah Subhanahu wa taala menjadikan rumputan yang semula hijau itu menjadi kering kehitam-hitaman. Karena kerumputan jika telah kering akan berubah warna menjadi kehitam-hitaman. Dan apa hikmah daripada Allah sebutkan tentang tumbuh-tumbuhan yang menjadi kering dan hitam ini? Menjadi satu peringatan sebenarnya tentang hidup dan mati, yang mana tumbuh-tumbuhan yang hijau-hijau ini pun akhirnya ada hujungnya, yang akhirnya akan menjadi hitam, akan menjadi mati. Yang kita lihat indah hijau,
menawan. Akhirnya bila boleh sampai waktunya dia boleh mati. Bunga yang kita tanam cantik, dilihat cantik, indah, dihidu baunya wangi, tapi sampai waktunya dia boleh mati, dia boleh menjadi hitam. Begitulah dalam kehidupan ini yang kita lihat cantik, kita nikmati berbagai macam nikmat, sampai waktunya kehidupan kita juga akan berakhir. Faj'alahu ghutha'an ahwa. Jadi ini 5 perkara yang Allah sebut nikmat ataupun apa yang Allah Subhanahu wa taala lakukan. Sebab apa Allah sebutkan ini? Supaya dengan sebab inilah tiada sebab untuk kamu tidak tasbihkan Allah. Tiada sebab untuk kamu tidak menyucikan Allah. Karena Allah Subhanahu wa taala lah yang pertama yang menciptakan kamu, allazi khalaqa. Kemudian Allah Subhanahu wa taala lah yang menyempurnakan penciptaanmu, fasawwa. Kemudian Allah Subhanahu wa taala lah yang menentukan kadarmu, wallazi qaddara. Kemudian Allah Subhanahu wa taala lah yang memberikan petunjuk kepadamu, sama ada petunjuk dalam kehidupan maupun petunjuk dalam syariat. Dan yang kelima, dan Allah Subhanahu wa taala lah yang menumbuhkan rumputan bagimu dan bagi haiwan-haiwan ternakanmu. Ini 5 perkara yang Allah sebut menjadi sebab untuk kita terus menyucikan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Allah Subhanahu wa taala menyambung dalam ayat yang selanjutnya, sanuqri'uka fala tansa illa ma syaa Allah. Kami akan membacakan Al-Quran kepadamu wahai Muhammad sehingga engkau tidak akan lupa kecuali jika Allah menghendaki. Jadi setelah ayat 1 dan 5 tadi, itu fasa ketuhanan. Maksudnya kita menyucikan Allah Subhanahu wa taala kerana Allah Subhanahu wa taala lah yang melakukan berbagai macam tadi 5 perkara tadi. Masuk ayat yang ke-6, Allah Subhanahu wa taala tekankan tentang fasa kerasulan. Salah satu nikmat yang Allah berikan kepada Nabi Muhammad SAW adalah nikmat kerasulan, yang mana Allah Subhanahu wa taala menurunkan Al-Quran kepada Nabi Muhammad SAW. Dan Allah sebut, kami sanuqri'uka fala tansa. Kami akan membacakan Al-Quran kepadamu wahai Muhammad sehingga engkau tidak akan lupa. Maksudnya wahai Muhammad, kami menjadikanmu dapat membaca dengan berilmu, ilham untuk dapat membaca sehingga kamu tidak akan pernah melupakan apa yang kamu baca. Jika Jibril mendatangi Nabi SAW dengan membawa wahyu Al-Quran, maka Jibril tidak akan menyelesaikan sampai akhir ayat sehingga Nabi membacanya dari awal kerana khawatir beliau lupa. Lantas turunlah ayat ini yang memberi keterangan bahawa Allah Subhanahu wa taala akan memberi ilham dan menjaga beliau untuk tidak lupa terhadap Al-Quran Karim. Jadi setiap kali Jibril alaihi salam turun membawa Al-Quran kepada Nabi Muhammad SAW, caranya apa? Jibril akan bacakan kepada Nabi Muhammad SAW. Ketika dibacakan kepada Nabi Muhammad SAW, Nabi Muhammad SAW dia bukan orang yang si dapat membaca dan menulis, yang si dapat menulis. Bagaimana cara Nabi mengingat ayat-ayat Quran yang diturunkan oleh Jibril tadi? Jadi Nabi dia segera nak mengulangi bacaan Jibril, sehingga Jibril ketika belum habis lagi baca sesuatu potongan ayat tadi, Nabi dah ikut dah baca. Sehingga oleh itu dalam ayat Quran yang lain, dalam surah Al-Qiyamah, Allah Subhanahu wa taala tegur Nabi SAW, la tuharrik lisanaka lita'jala bih. Jangan engkau tergesa-gesa menggerakkan lisanmu untuk menguasai Al-Quran itu. Inna alaina jam'ahu wa Qur'anah, sesungguhnya bagi kamilah yang akan menjadikan kamu ingat terhadap Al-Quran itu. Sama seperti ayat ini, sanuqri'uka fala tansa. Bahawa Allah Subhanahu wa taala akan memberikan ilham dan menjaga baginda untuk tidak lupa terhadap Al-Quranul Karim.
Jadi wahai Muhammad, janganlah kamu tergesa-gesa ketika mana ayat itu turun. Jadi Allah Subhanahu wa taala jangan risau. Ayat Quran ini Allah jadikan ia lekat dalam ingatanmu. Tidak akan engkau lupa terhadap ayat-ayat Quran ini. Illa ma sya Allah, kecuali jika Allah menghendaki. Dalam surah Al-Qiyamah yang maksudnya, janganlah engkau Muhammad menggerakkan lidahmu untuk membaca Al-Quran kerana hendak cepat-cepat menguasainya. Sesungguhnya kami yang akan mengumpulkannya di dadamu dan membacakannya. Ini dalam surah Al-Qiyamah. La tuharrik bihi lisanaka lita'jala bih, inna alaina jam'ahu wa qur'ana. Kemudian Allah Subhanahu wa taala firman, illa ma sya Allah, maksudnya sesungguhnya kamu akan menghafal Al-Quran yang telah diturunkan kepadamu dan tidak akan pernah kamu lupakan kecuali sesuatu yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala untuk kamu lupakan. Jika Allah hendak melupakanmu pada sesuatu, Dia akan melakukannya. Jadi disebutkan di sini bahawa Rasulullah SAW tidak pernah lupa apapun melainkan apa yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala. Illa ma sya Allah. Jadi sampai ayat keempat tadi, ayat yang ke-7. Sanuqri'uka fala tansa illa ma sya Allah. Kita masuk ayat yang ke-6, InsyaAllah kita sambung insyaAllah dalam kesempatan yang akan datang. Ayat yang selanjutnya, ayat yang ke-7, innahu ya'lamul jahra wa ma yakhfa, sungguh Dia mengetahui yang terang dan yang tersembunyi. InsyaAllah kita sambung minggu hadapan. Wallahu a'lam bishawab. Yang baik daripada Allah Subhanahu wa taala, yang kurang saya mohon maaf. Qul qauli hadza wa astaghfirullah li wa lakum, wallahu ghafurur rahim. Saya tunggu dengan tasbih kifarah dan surah subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus solihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.